Біз гуманитарлық факультет елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2019 жылды жастар жылы деп жарияланғанын қолдаймыз. Молодежь – будущее нации. Всегда несите радость и позитив. Пусть все ваши мечты сбудутся, а путь, который вы выбрали, всегда будет правильным. This flash mob is dedicated to year of youth. You are the force driving our country forward. Be always progressive. Don't stop at what you have achieved. Go forward. Conquer more and more new peaks. Бүгінгі флешмоб жастар жылына арналады. Эстафетаны Павлодар мемлекеттік педагогикалық университеті жаратылыстану факультеті мен Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университеті аясында құрылған республикалық жас педагог қауымдар қауымдастығына жолдаймыз.